Kaitor sungchano asuke hamjak mabai boni songdari sajrana rohorka. Hake je sapana bono poitok laike bo komoriai mothang plai manchitung. Kaitor boni sajrano sungcharo majra berna hnei rohor mania tamuke sungchar ba boni bisingtui mothang jak situng hneche bono rohor. Tini subrai jisuno rasa borok poitok lainai. Kristoni poitok koinene khe chengmani Kothoma kaham kangbri busabo suijak tongo. Phiaba tei kubuni Kothoma kaham busabrok tei kubuni nangmarok no suijak tongo. Eba on nangmarok no bo tei kisa juda khe suijak tongo. Hunba boni koktuma khe bebak no Kothoma kaham lukni najakha. Ani khapangni thiupil sini bisingo nangui tongmani rokno mase angno no suihoro. Hake bebak no kubuino saiman na tui. Kaijar Agosto rumni bubagra kotor jorawo, tei Herod kotor judiani bugrani jorawo. Kaitor Gabriel Suarino Nazaret kamini buri sikli kathar ni thani rohorka. A sikli kathar ni mungkha Mary. Mary, takridi. Kaitor nano khapurkha. Nung sa gnang ongnai dai sajla khroksa bawan nung boni bumung jisu nei fardu au bhai kingi mannai angle sikla kho pola katha nini saka phaiklai nai abo baino osrai kathar kaplai sa kaitoni sajla hamjaganu tai boni hamung tai paiglak Hake Mary judiani kami khungsawo boni jaiti Elizabeth ni thani thangka bobo wanama singsa ke ogoserai ganang Elizabeth Mariam, Hanak Mariam. Berirang ni bisingan nang hamsaja. Tani ni og ni cerai hamsaja. Tam ni kene ni korang kena kena. Ani og bising ni cerai. Tong thok jagai bar saka. ani khapang le serbai no love sawo. Ta ani bukha ani kaitor serbai no ti tong thok jago. Tabung ni simi jo to dofa no hamsaja khansinai. Nazaret ni Borok khnabadi Kaisar Agosto dagima bai Galili bai Judea amsoi ni Borok Rokno lekha naikha aboni bagui bumung suirai bade Hake Mariam boni kok sungjak Josebai baksa judiani Bethlehem kamiwo bung tisaruna thangka Hinba Bethlehem borok ni bagai tongthai krei hake borok tongthai kaisa manjamani khe musuknok busatese Afro am chayo baksa mera mrugnai rok horo mera mruglai tongmani kaitoni suari khoroksa nukjak phaika kaitoni chungsacha borok ni sago klaika David ni kami yongwo tini norokno muthangnai subrai Kristo asaikha Mera mrugnai rok a apsa kluino nailina hnei dolangkha hake borokno jotoni swkang buma katharni bisingtui muthangnaisa asaimani Kothoma kahamno piro Saltiniagulo rakiting ni jora sokpaikya bo Jisu hnoi mung pharjakka hake Josebai Mary apsa kluino Jerusalem noktharo subrani thani yafarna hnoi thanglaika a noktharo Simon hnoi borok kaham tei kaitono surinai khoroksa tongmani bono phola kathar smai tangui sajak bo Kristono nugya sak theiglak sobrai tabogle nung kok ramatuino nini selengno khaksang roi ro sidi ang nini phiok no nukjakha o saraile kaitor baisang jakse
Kaitor Rokno hamare rothung. Haike musini kerongo rigui thung samung payui. Borok Jerusalem ni Nazareto kifilka. Jisuni omor bisisini tongpru. Josebai Mary bono yokma tero telangmani. Hake Jisu borok ni logeo tongo hnei khakai nogo kifilayo. Afro Jisu Jerusalem tongreka. Borok bono rutugui kifilai thanglaika. Saltamni salo hoda okra rok bai kerong phrengnai rokni kesaro achukjak manikha. Omo sabuni charai okok rok sungui tongphai. Bo Nazaret ni se. Khakamani bo chini palsing na nei. Kisa bono na karjasi. Bini kok khnanai rok jotono molang chabaikha. Sazla nungchungna tanga hai khlaika. Nufa bai ang busuk se no ma nai tuk laika. Tangga ano niya rutuk live. Naro ano saime de ang ani afani samung se matang na. Hake bo borok bai baksa Nazaret kamio kifilai thangka. Tai aro bo simani bai torma bai kaitor ni tei borok ni khapuma bai rengma sima bai torkha. Bubagra kotor tibireni bisisiba kapru. Tei Pentius Pilat ngkha Judea ni naikol nai. Herod kheba Galilee ni naikol nai. Afru Annas bai Kayapas ngkha Osayung rok. Afru kaitoni koktai haching panthoro johon ni thani sokpayo. Hake bo Jordan tima rukung ni amche rogo phaika. Bukha kifilui baptismani sumchok nakarjama kokno pir phaika. Nini sumsokno yakardi. Baptisma nadi. Kaitor nono nakaranu. Jisaya dirni busabo sujak tongmahai. Khoroksa hasing panthoro chirikhokjak. Subraini bagui lama sunamdi. Bohimnani lama keplek thaidi. Bebag harung rok supungjak nai. Tai hasuk rok kheba filjak bainai. Lama kokoi mokoi rok kepleng khai jak nai. Lama kebai rok filjak bainai. Tai joto borok kaitorni muthangma nuknai. Chung khet ma khlai nai. Tao ma khlai the. O chibukni bosong rok. Neng chung na ta ma khlai de hen. Chung biang thang sinai. Chung no subadi. Khoroksani kamsli kangnui tongkhe. Bokuri Rokno kangsa rui ruthung. Ta chamung gunang borok buile charuthung. Hodakra. Chung khetek srom nai rok. Chung leta mo khanyai. Manthai ni bara tai ta nai di. Hake sung no sadi. Sung tuma khlai theklai. Sikri sogro khe buini rang tana di. Antuzei buino saya ta berdi. Je tongma baino kha kosom di. Jungno sadi nungba ma siada. Ang Rokno tibe baptisma ruo. Himba ani sai kotor tai khorksa phai tongo. Ang bini yaklap sukogna suda chugya. Bonorokno phala kathar tai hor bai baptisma ranai. Boni baling boni yagono tongo. Hake bebag mai islamno kaisa khlayoi boni mayamo dawanu.
हाके फला कथार फारुक हाके जिसुनि साकाव बिख्लाय फाइका तै चुकनहानि खरां साख्लाय जाखा नोंआनि खाजानि साजला ननां बेलाय खाफुर जेफ्रु जिसु बिनि सामुं तांना चेंगो आफ्रु बिसि अमर बिसि थामसि जोंगानो फला कथार बाय कबल जागै बजरदनि आमचयो किफिलका हाके बो हाचिं पान्थर थांका आरो सयतान बनो सालब्रैसि जरा फेमलका आ सालगो बो मुंसा पाना बुखु गरुलिया हाके सयतान बनो साका नों तमों न कायतुनि साजलांखे अहलं न आवान अंगना दागिदे सुजाक तंगो बरक रुति बाय सिमि थांया कायतुनि कक्थर बायसे थांगो सयतान बनो हाजक साका अतलांगै थांका तै मुफ्लि काइसेव संचानि जत हामुना फुनो गैरुखा आंनो न बेबाग स्वार्थे रांग्रि रय रनाय अमरक बेबाग आनि याफो चाबजा आं जे चाजक मानर आं रय रवा आनो खुलुमखे अमर बेबाग निनिमां सिनाय सुजाक तंगो नोंनि सुब्राय कायतनो से खुलुमदि तै बनो सिमि मोन्दि हाके सयतान जिसुनो जेर जलम तलांगै नक्थार बसलगो बासा रैखा नों कायतनि साजलांखे अरनि बाखलादि एलेमबागो सुजाक तंगो कायतर बनिश्वरी रत्न दागयानो नन नायकनि ख्लायनानि बरक नन यासक सकनाय हखिनि याकुम हलंग तक जाकला एलाम बाक्साव निनि कायतर सुब्राय नों तापतलेदि हाके जिसु बो तरमा कामी नाजरा तो किफिल फिका गाहाम दे बाहायबो हाके बिनि लयतिनो लेंलामा सालो थुम नगो थांखा आरो जिसायो बायदियारि बोसाबनि किसा परिना रिंजाखा सुब्रायनि फला आनो कबलजा गरैरौनि थानि कथमा काहाम पिरानाबाय बानो चंखा खाजारौनो फेवना तै फलारौनो नुरुना बागै बानो रहरखा कुसुबजारौनो फेवनानि तै कायतर बनि बरौनो थांना जरा सक फायखा नै बो साख्लायानो काहाम खे फोरोङो नरक तिनि ओ एलमबागनि कक खनामारक अरनो नांफायखा एलेमबागनि कक नांफायखा पिया मासे सिमिसे समायना नारगै मानो बाके जों सामानाय गुबैनो नर आने ककनो साइमानो डाक्टरनि सागनो हामलग्रादि
Narok hai hini sanai. Kapra na wano khlai phurung marok hai. O jago bo khlai phurung di. Ang norok no sao. Diari khorok sa fano boni hawa yasak jagya. O kok baino jisu bai thangno kaitoni chongjak masia hnei. Bono borok motangnaisa chongjak hnei phurungoi rokha. Phia a judi arok bono masia hnei goselia. Borok bono harwakni soklai rohona naikha. Hinba bo borok bulungni ongkhori phaikha. Tai kesang ke himui thangka. Haike Galilini kapanum kamini yango phaikha. A jorawo romandok bebak jago borokni yapho sobui tongjak. Borok bai satok jakma yakni yokna bagai mothangnai sano naisinglai tonglaima jora. Nung kakjang mamanteng. Nung beho da okara. Nini rungwang paimanai de Simon. Kasai mana? Bosunu yakale thane namle. Prungdi, jengno prungdi. Jengno sadi. Jisu jengno sadi. Borok salsa khorok no isure na hnei nok tharo thangmani. Khorok seke Pharisai tei khorok seke tek strom nai. Pharisai hakjal lo bachai hai hnei surikha. Ang no hambai wo o kaiter. Tamnin ke ang chakra ya tatalia ba lupchaya. Ang hambai wo ang a tek strom nai haibia. Ang hatio wai ni obuk sa suriwo. Aji mani siwo kaisa rei tongo. Pia tek strom nai sa hakja lo bachai nok khasano nai saya. Pia boni khakla boi hai hni surikha. O kaitor angle sumsok nangja khairok jabadi. Ang sao kaitor ni mokolo Pharisai rong sai tek strom rok kaham hunja kugui mano. Kotor na sari nai borok bo kotoi snam jangnai. Tei koine ne ngnai rok kotor snam jangnai. Norok ni rung no tebo tei ku thugot lang thangni. Haike nung bai ni loge song arom na cheibudi. Oh, hoda okra. Jeng hopung belai sakta laika. Pia ma safano malia. Himba nung sakeba. Ang bui nai piwana. Jacob, John. Jacob, John, nirok ni rongorot to bawai sono tuwa phagra de dode. Jeng samaya belai ke samung tongo. Asa kena sugo. Angkra. Ane oroni thangni subrai. Angle sumsok nangjase. Ta kiridi. Tabuk ni simikhe nang borok seroman. Ane oro faidi. Ani kok khna faidi. Ani kok khna khe nang thiplai alang ma mananu. Kaitor no manfru, nini gandaro tongfru bono ringdi. Borok hamyarok, borok ni tongmung serok, borok ni wan sukma hamyarok, yakar thung, tei subrai noro paisa thung. Afru kaitor khairoganu. Nung kha tongthogoi, te khakjang ma manei tongphrayanu.
बफाइगा आरो सुनायदि जिसु ओ जिसु आंनि साजोंमानो मोथांजादि हदाकरा खायरक जादि बय बिसिचिनि खसे थैना नाय दंखा किसा आंनि लगे फायजादि जेरो सानि बेरायबो खानांखा जिसु नो साजोंमा थैया सब्रायनो टेक्टर तारसिदि ताकिरदि पयतो सिमि सिख्लायदि बो हामानो ताकाबदि बो थैयाखौ थुइसे दङ साजोगमा बासादि bono chamurok sirodi angno sao ong mano no kemno tasade aboni ulo bo mathai hinoi tax romnai borok khorokchano bini tongmanogo achukja khenukha आने लोगे फायदी hake jisu surina henei hatai sako himthangka aro bo hopungno surika aikheno bo bini sagri sikni rogno songhor mungui brogno rohorkha Simon no bo Peter nui pharka tei bu Hayung Andrew Jacob tai John Philip tai Bartholon tei Kothoma Alpha ni bisla Jacob tei Simon jiraphinoi bo ringjago tei Jacob ni takhok Juda tei Juda Iscariot a bandenaisa
Koinen rok hamsajak. Kaitoni ha norok ninganu. Okhijarok norok hamsajak norok ne ok kasanganu. Kabui tongnai rok norok hamsajak norok muneyanu. Borok ni sajani bagai bui norok no naisleke basike lasireke te hamya hanke norok hamsajak. Aprokhe khapang srangai tongthokdi. Tamni hinba chukna ho norok ni sokat tongo. Borok ni su song diari rok no ahai no khlailangkha. Sidok, Sisini, Sisar, Sisuku, Nuisi. Ani yaga asuk no. Nini aro asuk de tei berodi. Gna rok norok busak sisitrano. Norok ni tongtho thok pai thangkha. Bogonang namu sengjakya. Bokobor singkhna. Tabok munui tongnai rok norok busak se. Bakhanam ngai makabana. Lobjak tongnai rok borok busak sisitrano. Busu songbo haikeno diari phatra no loblayo. Khanai tongnai rok nang sao. Ari rok no hamjak dei. Ari rok no kaham khlaidi. Srainai rok no hamre rodei. Hamya khlainai rok ni bagai suridi. Horoksa soik nono thapra rokhe. Tei baisa bo hadai rodei. Horoksa soik ni dulai sekhe. Kamsai suda roi rodei. Kebono no musasak sankhe abono rodei. Kebo nini manai no tlangkhe abono tasan fidi. Buino bo khlaidi nung bui bai khlaijak na musung tei. Norok no hamjak nai rok no simi hamjakhe bahai khe norok hamari manai. Sumsok nang rok bo abo haino khlailebla. Tai norok no kaham khlainai rok no simi hamjakhe tam ni bagai hamari manai. Sumsok nang rok bo haino khlailebla. Bahai khe bobono tangkhade. Bahai khe bobo bai kok thaiman. Chi lachina nang mani. Haiya. Ari rok no se hamjak di. Tai borni kaham se khlaidi. Manfina bagai mungsa tar di. Hakhe norok sokat kabang mananu. Norok keplai sakai tuni besarok nganu. Tam nihin ba bola hamyate kebel rok no se hamjago. Norok ni afa hai. Norok bo khairma gnang di. Jisu sungna muthang jari. Mazra taberdi norok bo mazra berjaglak. Chaya ta hindi. Norok bo bui bai chaya hanjaglak. Nakar di. Hakhe norok bo nakar jagan. Subrai chungna ni lama uti di. Rudi norok bo jagan. Norok ta tino norok ta jagan. Borok phula buino lam phuluri manya. Phulukhe borok kanoni na hakorok lainai. Nung bai thangni mokol chelano naigrayai. Tamongui takuni mokol phone no siminu. Subrai, sungna tei dul jade. Tabok sungno no nango subrai. Nono banai tei tor ne abo belai hamsajak. Je kaidoni kogno khnanai rok te abo haikhe tongnai rok borok si hamsajak. Ango borok na sinena nayo. Nung bono masya ni de? Khaka? O farisai jisuno sanjo mai khopsa salanya hne kobokha. Jisu bini nogo thangai chana achukha. Ei cherai ro, oran thangbaji khnaya de, thangde boro oro mirik na siphayo. Boro tam khlai tong. Ang sai mania.
Bo ta một khai con. Tumung no bo dia di hingke bo no tang nai buri no bo sai man khamo. Bo ba hai tong mung ne buri bo bo si khamo. Obrinang Simon Simon. Nora ang kokte sana tongo. Nokhonsani thani khoroni lakai ro thai tongo. Khoroksani ke khora sate khoroksani ke khogasi. Khoroni no rang ri man lia. Hake bo borok ni lakai no yakai rakha. Hake bo no sab hamja kuno. Ang khaka bo kabang kok nakar jang ne borok hanai. Nung soi no saka. Obrina no khade. Nini no ang hapru. Nung anu yakung suna sura tei roya. Boleh mukti besian yakung sui bukhnai bai hoi rakha. Nung anu motom sui lam sok jaya. Boleh phaifron ni simian yakung motom sui tong. Nung lani bokrok thok sudan phul chok ya. Boleh thok motom bai si yakung susok. Ang sao. Bobelai hamjang ma bai bini sumsok kabang ma phano nakar jak bai kha. Sumsok kisano nakar jak nai borok. Bo hamjak mani bo kisa. Nini sumsorok nakar jakha. Boba se sumsona kare. Hai boba ke sumsona ka. Nini poito nono mo thangkha khakjang thangsite. Jisu joto jagao thangai kaitorni hani Kothoma kaham no pirlai kha. Bini logeo sagri chikni rok bai matai hamiani yakni mthangjaknai baksa buri rok botongo. Mary Magdalene hinjaknai. Herod ni noyungana ni tongphang khosawoi bihik Joanna. Tei Susana. Hinba Roman bai chongjak Galilee ni naikol naisa Herod buwa sibe kaijaka baptism ronai johon abono karake khorai kena bobona alongo dairukha Bahai jingnon kamidai kungo sogeye afro borok kuthi bangkhlai thanglayo a kuthi ingkha randi kje khoroksani sadla suk tongmani ajisu a randi jukna nukhene belek khairuk jakha bobo talano tangi saka o siklasa basadi angnon sao haka kuthi thangai basaka Jisu bono buman yago yafarir. Bono sungdi. John, faina ni samani iba nung dengka. Iba sung tei khoroksana dena singai. Hoda okra. Hoda okra. Baptis rinai johon nono sungna hnei rohoro. Faine hanjangnai abo nung de. Eba te khoroksana de nasing tongnai. Jenuma tei khnamarok no jonno thang saidi. Phularok nui mankha, komparok himi mankha. Ani bagai udrumudrungi arok hamchajak. Afana bam sade. Ani bangrao phadi taule no khade. Ang jisna no kha. Borok khorok samasli sarna hnei thangmani. Sarpro baksa maisli lamok laikha, tei baksa kadu jakha. Tei baksa khe toksarok chai khibikha. Baksa khe holong sikok laikha.
bung leper kha tam khe tui bang thani bagai rang prai thangkha baksa busulungo klaikha hake busurok abu phangno koboli paikha tei baksa ke ha ka hamuk laikha hake toroi mai phang brum buthai rasa ke thaikha Hodasa, Borok kutum pura tanya se ringtong koksa. Kai toni hani bisini kogno norokno saiman nakha phia buino khe ringthoma baise sajago haike borok nugui bu nugya tei khanai bo busia na tei ringthoma kothoma khe hai mai sling kha kai toni kok thai lamo mai slik lainai rokhe kok khnanai ro phia soitan phai borok ni bakhani kok thai no segi plango haike borok ni thangjang ni sepleo holong sikyo mai slik lainai rokhe aboro khatung khaja khe kothma ka no yasagrao hino borok ni yarong krei borok srapsani bagai se poido khlayo haike podele jak phru hunke uslui thango busubulungo klainai rokhe a kok khnanai ro phia sungsani rangri tong thokma tei wan amarok borok no kobuli payo borok tai buthai ri manya ha ka hamo masli klainai rong kha je borok ro kai toni kogno khnangai abono bukha ka hambai yasago te abono buthai thya sak romui tongo kebo thuklu tongna hnei jati phnangya eba chuki tola botongya ai khlaiai noksi habnai rok pormana tei thopna no tongo huijak tongma rok ti khlai phunuk jaganu kholop jarok pohoro kari phunuk jaganu sianung di haike nung bahike khana tam ningke ganang tei burjagnai phiaba greini aroni honke kisa tongmano sudano nai pejagna Hoda kra, nini ma bai takuk song phatara pasajak, nung mai mala nyahni. Kai toni kogno khnagai abono teinai rok borok siani ama tei takuro salsa jisu bini sagri rok bai rungo kasai borok no saka tui bungni ayang naro thanglayano borok thanglai tongphru jisu thui paikha buko norong ni poito hake borok galili tuibongni ayang naro gadarawo sogeikha
지쇼 고블라샤니 사즈라 농안타니 때문에 과자오 아는 다 사적디 니니봉 따모 고방마 쇼브라이 쇼는 과자오 쇼는 하루장로 따라 하자르디 오 와그러니 비싱어 하루자디 Hey! Ibildi! Batakdi! Batakdi! Mutai hamya rok a borok ni nongkhoroi. Ibil phade! Wa grok ni bisingo habui ruikha. Nung orang thade! Nung diari fatrasi! Nung orang sagari thade! Dolang di! Dolang di! Thade orang ni! Nung thangtene angbo phainai ano nung bai tujadi no thangsidi te kai to no tamo khlai ka saidi Jisu ai bini sagiri rok aroni bet side dawo thangkha. Hinba lukorok abono saimanoi Jisuni logeo thanglaikha. Sarigo keno pitor Jisuno saka. Sobrai. All lukurok no rahor sidi. Hai ke ganda gidi kamera ko thangai samung bai tong thai rutuk sithung. Oramang safano kerei. Norok bai thangna borok no mungsa saksar di. Himba sini ya ko awang le bata amang ni sik sitongo. O subrai sini kaitor hamsajak. Sini sitini bubagra. O hawo chamro naisa. Amo kiwa nama singsa. Boy tu Sulaiman. Lukurogle ano sabahin. Baksa saudana baptisma ronai johon hanai. Tei rokhe sawo nang Elia hanai. Tei kubun rokhe nono age ni diari rokni bera khoroksa thangai basanai hanai sawo. Norok hunke ang sabo norok sadi. Nungkhe kaito ni masia.
Noro o kong ki bana tasadi. Borok ni sajla belai ke satok jangnai tei nor jangnai. Bobu thar jangnai. Hinba salthami salo thangai ba janai. Noro ni berang bai phani de tong. Hoda sar nang bayang phainai. Tamoke nauni borok no thangai sai phaigra na. Al choi tutui uklok nai singnai bo kai to ni hani borok na chugya. Ane loge phainan khe sagno pokthung. Salbrum brum krishna balai ane loge phaithung. Sagno muthangna nai nai bo ma thainai. Fia kebo ani bagai ma thikhe bo thangnai. Bebak sing sano manbai thui thangkhe. Khoroksa sik anote ani frengma rokno tei lasi jakhe. Borok ni sajla bo afani singsa sa tei swari ka thalok bai ki feel pro. A borok no tei bo lasi nai. Ang kubinu sao. Oro baksa borok tongo kaitoni hanu ge sak borok thiglak. Hake Jisoo, Johon, Jacob, tei Peter songno boni loge tlangkha. Tai hatai sakao surina hnai thanglaikia. Bo suri ui tongphru bini mukhang chungsai thangka. Bini ri rok chungsai thangka. Mufli kaisa baino borok khorok nei bobai sapaika. Borok ongkha musi bai Eliza chukna hani pohor bai chung sajak. Nung kaitor nai mano sarwanu. Nung Jerusalem ma thwinyai. Borok ki Philip Pro, Peter bono sakha. Sobrai. Oro sung tongmani besuk hakha. Anggai ring khong tham tang sinai. Khongsani ni banta. Peter kokse saitong kho. Khongsa musi ni banta. Apro chumui dolsa phai. Tei khongsa Elia ni banta. Borok no phai kobal phai ka. Hai ke sagri rok kirijak laikha. A chumui bising ni saklai jaka. Omono ani sajla, ani songjak boni kokno khnadi. Hodakra, ani sajla no khairok jadi. Khairogui bono suba jadi. Bosimi se ani sajla. Angni ni sagri rokno mutai hamyar khlaina boi samani borok manliya. O poito krei bosong serok. Ang norok bai tei salbsuk tongnai tei busuk khalok nai. Nini sajla no oro tobodi.
我你们看不生你看看，你是喜欢那么说啥？ जोंना फोरोंदि गहन बिनि साग्रि रंनो फोरोंमा हाय अमो हायखि सुरि सान्दि ओ चुगना हानि सिनि आफा निनि mun gathar surjakthung nini ha phaithung nini musung tei chugna hong ma hai o ha ba hai nungthung salbrom nangmani samung singna rojadi जों बैनि सुमसरक नागारतै नोंबो सुमसक नागारजादि जोंनाव आमजोंगो ताखिख्लायदि फिया हामयानि यांनि कातरदि सान्दि हाखे नरक माननाय नायतुकदि हाखे नरक नुगनाय दुगारबोदि हाखे नरक फियाव रजागनाय साननाय बरक बमाननाय हाखे नायतुकनाय बरक बनुगनाय ते दुगार बनाय बरक ब फियाव रजागनाय नरकनि बिसिङाव आबते हायबो फा साबतंग साजला आसानखे जिबुग्रनाय एबा तक्तैसानखे सिन्दायनाय नरक आसो खामिया तै बसानो मानै गाहाम रना सिखे बोसोकसे जुगना हानि आफा सानारियावनो ब फला गोथार खामो आं नरनाव कक्साव तामनो चागै थांनाय हनै तावानादि तामनो काननाय चुमनाय हनै ब तावानादि तामनो हिनबा चामुंनि स्लाय लांमा तेरिनि साय बसाक तरकुगो तौरगनो नाहारदि बरक मायबो सारिया राबराया एबा कारियाबो करै हायफाना बरकनो कायतर चारवो नरक तकसा तक्तिनि साय बसुकसे कतरकु नरकनि बेरे साबो वानसगै आयुनि बारा थाङै मान सामुं कतयनो से ख्लायमेन एखे आसुक तामनि बागै वानाय तं खुमरंनो नाहारदि बरक बाहायखे तर बरक सामुं तांगिया ताबो तागिया हिनबा सलमान आसुक जन्म जसा तंगैबो खुमबारसनि साय नाय थगलांया कायतर तिनि तंखे खाना करै खुमरंनो से आसुक नाय थरखे बबनरनो बुसुक सेरि सुमरुकुगनो ओ पयतो किसारक चिनि पयतो न राग्रदि निनि पयतो हरबुसलि सिख फानो तरखे ओले चुफांनो फैसा जागै तिजाम क्लाय दिखनै हिनखे आबनि कक माखनानाय सुमसंनि बेलंमुं फायनाय आबक कबै हिनवा बेलंमुं तुबनाय बरक बुसुक सित्रानो ओ कुसुरगनो फेमरगनायनो गदनावो हलं खासिगै दैज्लां कुथुगो कोख्लायमा फसे हमकुगो कायतरनि हा तामनो सल आबो अमो हायसे बरक खरकसा हरबुसलै बनि बारिवो सारमानि हयरो तरखा तेबु फांखा बेदेक रगो ब तौरक ब थप थुमलायखा बता साइदं आं बुजिया ताङै नों बरक जाया ताय टेक्स रबनाय रकबाय जालाय नोंलाय मा दं
Kaham keneng dong ni bagai dokter nangya. Hamia rong ni senanggo. Ang borom gunang rong no bekas lain na faya. Fia basi jag rong no se. Chúng nó cho hắn thì có tay sơ sạp đi, tay sơ sẵn nó để tông khó. Ani borok ta kiri di. No fan rong no boni har na nayo. Nini tong marong no phalbai kiri rong no di. Nini rangri no uri war flya chuk no house khate di. Aro hamyang phai glak. Tamni hinke aro siko khogmanya. Kulma bo war manya. Tamokhe rangri wono norok ni bakha batongo. Berima, neng tabok ni beram ni hamka. Naidi bohamui thangka, wana masungsa. Naibedi bohamui thangka. Faidi. Sobrai, lobjak sithang. Bisi cicane, hamai thangka, kai tono no ham. Samung tang na bagai sal dok tongo. Hake a salono hamna ni bagai faide. Leng lama salat ta faide. Norok patarok. Norok tamo leng lama sal rogo, norok ni mal matarok no hengit langai ti kharoi klagda. Tabuk or o Abraham ni besajeng no soitan bisi sisar khai tungjak. Leng lama salo bo phiok jak man kota. Perengnain kereng, ang katang tongklai na bagai, tamak klai na nangnai. Kaham hin. Kai torno karai kaham keri. Dagam rog nung siwo. Saklap sa taklai di. Borok tabathar di. Buinda mazra tabir di. Nini ma phano borom klai di. Serai pro ni simene dagi marok no tuyui faijak. Nung tei sam kaisa klai na tongko. Sagni tongkri phalai keri rog no bagai di. Hake nung chungna hau rangri mana ne. Tai ani loge phaidi. Jengke pai phalnai ganang rokse. Ganang borok kai to ni hawa habna ni besek setu. Susi belam tei magi gang laina se lai ku ganoba. Ganang ro aro habna ni belai kutu. Hake sabo mo thanasla. Borok ni thani kutuk phano abo kai to ni thani tukya. Kai to ni ha soi boro nukjak nai. Kai to ni ha chini mokol bai nukjak pheklak. Kebo Simon Glak. Nahardi. Abo orose eba urose. Tamnen kya abo norong ni bisingo no tongo. Jora fayene jefru norok borong ni sajla no salsa sing nuk namus juga ne. Pyaba nuglak. Nokha baisa philike tei baisa jora sung sama hai. Borong ni sajla bo sung sagane. Hinwa sekang bo belai tek to man granai te omol ni bororo bai norja granai. Nokha bai Hayung se komoloi thangnaba kai to ni kokthai thaise phano nangai thanglak. Ang sawo norok nukma rok no diari rok bugra rok nukna musuk jagmani phia nuklang liya. Khanana musuk jagmani khnai manlang liya. Seng tamo khlainai. Elam bagle tamsa. Bai khe ning abrok no busi. Nini sobrai kai torno hamjak di. Bebak khabai, bebak fola, bebak fan, te wan songa bai. Te sakna hamjak tei buina ba hamjak di. Soino saka. Oma haino khlai di thangana. Ani nong ari borok sabo. Asingkrak rokle englak. Kajar de tama.
salsa borok khoroksa Jerusalem ni jeriko thangi tongmani afro dakai dok choprok kha sopragoi soprogoi borok bono lamo khiklai klangkha afro chai khoroksa a lamatei laima jora ba borno nugui katei thangkha omo hai kheno tei khoroksa lebi bobono naisigi ferei thangkha pia afro samaria sa khoroksa a lamatei phaimani bo lengjak borno nugui khairokjakha bo thangai a boroni kasarogo thok phulei bithi bogoi rekha taiboni korai saka boksai nograi no tlangi thangkha teni salo bo nok phangno ru phailem nei rei sakha a borno naikol di bo sakha ang kifili je nangmani ra phaifiano a khorok thamrok ni bere sabo dakai bujagnai no choba kokhna je borok bono khairo kha narok ba haino khlai di sraino taka sudi ani thani rohor di omotui boror ni bagai se kaitoni ha angnaw no kubai no sao kaitoni hano cherai haike yasagya hankake ke baro habai mangla o sraino ani mungi yasakhe bano ba yasak maklayo ano yasanai borok ba ano rohnai no ba yasak maklayo tamrin ke norong bere kusukuk se kotorku Hey, ta mungi tongkha sabo thang Nazaret ni Jisu yang tui thangoi tongo Jisu Jisu Daud ni bosang ano khairok jade Nini bagai ang tamo klaiman ang nuk phina mo song jawa hake naidi nini poito nono hamrokha ang nugui man kha ang nugui man kha ang nugui man kha Jerusalem bekhak Jisu thanggoi tongphru jaga jagaono borok kobang ma bobai malaikha borok bono muthangna lama phunukdi tei kaitorni hani Kothoma no teibo phurungdi hinei koilaikha o borok kubuino khorok sadiari Ani bubagra subrai ano mutangjadi Asubrai jingna mutangjadi ai to nom jak tho jingno lama kubai phuluk di subrai borok bono subrai tei hodakra hnei yasakna chenglaikha jeriku kamio teksrom nai sakai hnei borok khoroksa tongo bo Jisuno asuk khe naina musungjakha jaikhe naina bagai bo bufang sakao kasai thangkha doy khordi chakai angni no se tini tongnai ani nogo bone no sabo thangam sunai Bagai zakaya Jisu no sinika Khnade angani bebag rangri khaksa kri rokna ri renai tai ang khorka singno bani ma tongkhe ang bono tai wai bri sui renai
Ani teks from nai no rang kifile ronai honai poito khlai manya. Tini ono kuwi no mo thangjak mung sok paikha. Tamni hinke o borok Abraham nukung sajla. Borok ni sajla ro tuwi mo thangna bagi se phayo. Khnandi जों जेरुसालेमाव थांलायनाय जे जागायाव बरकनि साज्लानो तैयै कक देरि नांगानो बनो गुबुन दफानि याव याफारजागनाय बरक बनो थोंलायनाय बनो लाजिरानाय तै खुब तै मुसुनाय सोप्रागनाय तै बुथारनाय होनबा सालथामनि सालो बाव थांफिनाय Situtuino bekak krak ke Jerusalem bekak lam rekha. Borok ni sumcok suna bagai ma thuinai hnei bo sipano sekang thangai tongo. Bo phaima bai kabang ma borok tongthokjak baikha. Tei bono borok ni bugra hnei saklaikha. 허다오크라 내니 사그리록노 따꼬뚝 라이데 헌데 앙노록노 사고 버럭 탁해 어 호노록제 바사이 시릭 라이나 쟁가는 काइटर जतना हमारी रुथुंग जिसु जेरुसालेमनि सामो sok paikeno bo abono nugui kha khamjakha Tini fano nung sangni khakjama jorano saiman khakhi jakhamung hinba nung silia asal phaine je froni na ariro nono chopro khogna bagai gere phaine te sasang babai tei phai kasre boi obung rungo nono sakmolanu nono tai nini borok rokno borok nini holong saka holong naragla tamni hinkhe nung khairuk jama jorao no yasakna ranglia Jerusalemni nok tharo surima nok ngyai pai phalni nok se ngui thangsiwo बा द' स्नि चार चुकु सि सिसा सिनै सिथाम सिब्रै सिबा सिद' सिस्नि सिसा सिस्कु नैसि नैसिसा नैसिनै नैसिथाम नैसिब्रै नैसिबा 아니 너케 수리만이 넉생나이 hinga norok amono sikong ni nokse snam sigo wani maro oroi poroi phunai rokha bathakdi baksa kok thungnai rok bai osai okra rok ni bisingo jisuno kebengna chenglaicha tamni hunke jotono jisuno bubagra hnei salailai tongbayo ang saimanu kabangma borona borno bugra hanei gosi nakha bugra
Eri rok sak falnai tei sikauroni bugra omo haijeng kabangma nukjak borok phayo gose phayo pogui thangbayo. Siai kita tongdi boni sagri sal brum brum bangi tongo. Borok boni lob mang tongo. Basangno bugra hande khakau. Angno rono khore nayu. Tumuno borok tei urumuru phananga engke angno rono phunu gei nai. Bo sajak phanongi mano. O jarao bono butana nangnai. Kerong phurungnai rok bai farisai rok phatra rok ni chai rokno jisu phunugui ruruk. Judai lukurok bini logeo phairuruk. Tei baisake bobai khorai jaknai rok bo kebeng ruruk. Nokthar bisingo jisu randijuk krija khoroksano puisa lepnui rimanukha. Tei romali ada tumo. Ang sawo. Orang dizik sesuatu slide kebang kuk yafar kukha. Tamnin ke buike borok ni kebang ma tongmani bising se yafar layo. Piaba. Boke asik geri tudui. Sagni tongkri beba geri dekha. Ano sadi neng samo mo hagi kok salang. Non samo phanang. Ang bonong kaisa singna musugo. Ano sadi baptis manai joni swar borok ni de kaitoni. Jung tamo salai ne. Kaitenar ni hni sake. Hake bo sawane tamangui. Bono poicho klayasla. Borok hni saka engke asuk borok kabang masuna holong bikitar nai. Borok jotono johono diari hni gosijak. Bardi fakya sing sai maya. Ang bahai no norok no bo swar bai omor no khaitong saglak. Salsa borok khoroksa anguni bari kain mani. Abono buino bagarei. No yakai haksa lo berai na thangka. Anggur munui khagna pruke. Boni seleng no rohorkha. Boni banta no naharna rohorkha. Hima borok bono sepragai yak buk sakhe rohorkha. Haike bote khoroksa rohor phikwa. Hima borok bono bulai ukha. Lasri yak buk sakhe rohor phi ukha. Haike bote khoroksa rohor phikwa. Hima borok bono botogui khibi roholaikha. Apru nok phangsa wan sukha. Tamo khlai snai. Ang khazani sajla no se rohor snai. Bonole borok sak nanganu. Phiaba borok bono nukso kheno salaikha. Boke nok phangni sajla. Bono butharke je tongma sining nai. Churuteu sadi subrai. Hake bono bari phataro. Buthar laikha. Hake tabok baga khlaine rungno nok phangsa tamo khlaino. Bo phai borok no butharei buini ibe yago bari no roiklangnai. Hake oelam bak tamo sa. Nok tangnai ro holong chukya hnei khibimani. Abo se jotoni slime hamkukmani holong ungsio. Jepano holong saka klaikhe phondrei masanai. O holong saka khoroksa sik klaikha bo hadlei masalangnai. Hoda okra जों साइमानो नों सामारो फोरोंमारो बेबाक नुसागो जों साइमानो केबने मो खांनाय सिगिया फिया नों काइतोनि कगनो सयखे बररनो फोरोंगो जोंनो सादि तामो रूमनि बुग्रानो टेक्स रमानि आबोसिनि रायदाओ कदे कलाय कलाया नाइदि सुब्राय बननो बान्दिवानो आनो आरो फाइनि बेले फुनुकदि Omole saboni mokhang bai bumung. Hake kaiser ni manai no. Kaiser no rudi. Kaitor ni no. Kaitor no rudi. Tabung nung sasidi. Apru tei waisa awang bangla ni ter sampai faika. Abono yokma ni ter hunjago. Jisu Simon Peter bai Johanna yokma ter jukal na bagai sekang baira rohorkha.
Ang tek to manwa sikang norok ba yok mater samung salai namu sunggo. Ang sawo kai to ni ha phai khle sak ang te omono saglak. Ham sajak nung osini subrai kaitor, siri sitini bobagra, anggur buthai thai nai nung se, omno nagai norong ni bisingo baglai di. Ang sawo kaitoni hap hayak ang te o anggur butai no nunglak. Ham sajak nung osini subrai kaitor, siri sitini bobagra, sungno o hani samurnai. Omong khani bahan nor ni bagai rezago. Ano muito ke om hai khlai di. O khurin kha ani thui bai smite katal tangjagmani. Nor ni bagai reza. Hen manai di. Ano ron nai sani yak ang bai baksa o mairangono. Kui no boroni sasla kai to nai matai ma thinai pheba bono rom nai biskrano. Abo ngi manya. Amo ngi manya. Ngi semaya. Abandi nasi. Oh borok subrai. Hai sok bandi to. Abo sabno ba sai ka ba. Hai sok bandi nasi. Abandi nasi sabo. Amo tai semaya. Norong ni bere kotor kukjot ni kotoi mangnai. Tei bokrok ke seleng hai mangnai. Sabano kotor hin. Sana hnai asuk nai de. Iba mon nai sa. Sana asuk nai no tor kugo. Hinwang norong ni thani mon nai sa hai ke se tongjao. Norong ang azok jang brum ang bai tongbayo. Apa no naikol na swar rotino. Ang norok no boroi tongo. Tei norok hayarogo asugui Israel chik norok ni hodarok no naikol na. Hake borok hamya sikroi. Simon naidi. Soitan norok joto no am jongna nai tongo. Tangnai sa gombai buku bugno sekaktrino kahambai hamiano sekaknai. Hinwa nini poito belian atei ang nini bagai surikha. Hake nung kibil pro nini takukno phanerdi. Sobrai. Ang nung bai baksa sojagane. Tei theiwani tiar tongo. Ing ang sau pitor. Nung ano sinia hnei tini wai tham saya sak tok la kok sigla. Ang nor ang solate yaklap kri rohor frotamo bial engkha. Bialing ya. Hin ma tabo rang sola eba yaklap tongkhe tuidi. Seng kri kheri phalei seng kongsa pai na di. Ang sao. Elam bagu sujak tongo bo sayarok bai baksa le khajakha. Te ano tui sijak tongmarok nangi phaisao. Naidi. Oro seng kai ni tongo. Asuken sugo. Bahai ke jisuno butharai mano hnei osai rok koksab laikha. Afru soitan juda iskariot ni bisingo hapka bongkha chikni rok ni bere khoroksa. Bo hoda bokhro rok ba jisuno butharna bagai koksab laikha. Jisu jer jalam ya kamane thasti hataya surina bagai thangkha.
Suri tong di phem lawo klai na tei. Juda Iskariot rupai lep thamchi susuk ni bagai Jisuno romir na gosika. Jisu saimano borok ni sumsok ni majra sago tuimani sal sok pairi rogo. Hakebo surika. Apa nung saja klai o kurina nus kang ni nordi hai fan ania nung naiti se engthung Suknohani swari khoroksa Jisuno phanana bagai nukjak phaika. Tei bini sakni kolam tui Thui botna haike thop thop kalai tongkha. Norok tamni thui tong Sisadi Suri tong di phem lawo klai na tei. Juda Nung motom suidi borok ni sadana rom rosi Subrai sing sang mai tan nai de Tha bono khadi belai kha Wana ma singsa Norok ano dakai doma hai seng phuito bai phaina denang Salbrum brum ang nok tharo norok bai tongphru norok rom laya Phiaba mona kobului tongsak Norok ni samung tangnai ni jora sok phaikha Bana ramde Kaham kemeruk di bono. Sengkra rok Jisuno noklawo tlangai Judai rok ni bubagra hnei thunglaika. Damon nai chung sari Nung chunga ma thangnai de kaplai cha Nung chunga ma thangnai de O borok bo Jisuni logi tongo. Beroi ang bono sai simanya. Ang borok non nukha. Nini seleng rok ba Horse sungni makhang nasi ge Hayung jak. Nung bo borok no Ang yable.
어머 지선에 버스 버럭 때 꼭시크르 아이 시미야 뭐 갈릴리니부 텅텅 앙부 실리야 tama nang sai tong Jisu pilih pitono lok kenai horka. Afro pitor subraibono samani kokno muitu manjakka. Tini tokla kosikma sekang nengana white thamjara sinia neigo sinai. Subrai sungno no koi jau nini khai rokma bai ano nakar jasidi Subrai jafru chini chuchu song nini kok thai ke bengu nung jole jak borok no jole jakha himba nung borok no sokmoliya himba nung borok no hamjak ma tei kok narak ma bai nung borok no muthangai rokha na saba buka sadi sale tabuk bunai saba thakdi ang sawo thakdi bon hada wakran basko tubudi thangdi Jisuno sungpring na bagai osai bokrok rok kuthum laika. Jengna sadi neng de masia engka. Ang narun sakhe norak poito khlaiglak. Te ang narun sungkhe bo norok ano sagla. Fiaba tabung ni simikhe borok ni sajla kaplai sakai to ni yagra bo khawa achogane. Keneng kai to ni sajla de wa kol kebino saya khanyai bo tamol saka chung bathang khanaka ono pila tin thani tlangnai ono selangni manka Hake borok pentias pilat ni thani bono tlang laikha bongkha joto ruman naikol nairong ni bisingo kesrakuk bono rasa bororong no krosok khasi butharo asal phunga sisri norok ojaro bang phanya phailai jini borong no ur phonong mane bagu sing bono ramkha bono khane hatiwa uromoro phonangka boni satong mung tamong no bono pathar de ango borong satrona bagui mungsa tairok no kya जों बनि सायामान खा काय सारनो टेक्सटार दिखनि बो फोरोंगो बो सागनो मासिया ताइ बुग्रा हनै गो सेवो Babagra nung tamo judai rok ni babagra de nung no sai tongo bagalili ni simis chegi tabor phaisak paikha Galileo borok ba Galileo ni de ahai hungke herod bono naching tingta tahu bo jero jala bono tongna bla monor talang dei
농민이 사는 따문이 가가? 농 자기리로 그만에 아버를 잡아. 저들은 서대면 삼문 가이나 하마니 아나보 가이 분욱디 뭐하그라 뭐 버러로는 하며 클라이 똥카 따이 뭐그라 너희 사이 똥어 어버럭데 부부그라 버럭그랑 버럭 감까지 사족디 버럭 빌라니 어러 헐피리 어머 버니 버럭세 Borok, betazana bagai mungsa saya klaya. Hake bonos kisah supra goi. Rihor sidi. Niyog mo ter brum brum jepro pana borok korsaf chengno fiogiriwo. Fiogirodi? Barabasno. Barabba. Borok no ke buthardi. Barabba no fiogirodi. Bono Crusoe Cassidy! Bono Crusoe Cassidy! Bono sudah lagi. 사부나 나진 똥이야! 꼴찌 수세! Piaba borok jisono krosok khasiui buthardi hinoi chiri khoglai mang tongkha abo baino pilat jisono khachi buthardi hinoi dagikha borok buthari sak sogoi alongo chongjak barabasno lukurok naima tuino bo phiog rkha tai jisono krosok khasi di hinoi borok ni yago yaphari rohorkha 그러니 시몬 허다오그라 어머 뛰샤이나데 부드럽나 가서디 에이 어머 빨리 다 힘내 거기
커냐? 뭐라 야가네? 이네 아마네. Kabo sobrai, nongde, oma nongde sobrai. Jerusalem ni beri rok. Ani bagi takap di. Norang bagi siya tay norang besaran bagi siya kap di. Tamlin kyo obor ano sa asuk tek to prangai man ke. Norang no tay busuk siya prakaya tong no. Kay to nana coba chung. जोंनि बागै सुरिनाय 타네! 아르니와 얘네! 너네! 너네! 나오는 타네! 타네! 대사 너네! 얘네! 너네! 대사 너네! 나온 타네! 타네! 이대수가! Gatti Clady! 그 셔들어봐야 돼. Borok no nakar dia fa. Tamo klai tong ka borok sia. Punya lama tanggu, tak besar nama tanggung. Aw, nung masih hangkai, hangkai punok deh. Kelas nung aku repa deh. Jeng nama ini soitam punok deh.
jisu sikok khorokni ni kacharo khachi jakha omo haikeno bisi kobang ma sekango kok diari sajakmarok nangphayo Omo ahaino samana yari banglaya. Hei tongra khode tasi sidi ang saung itu nak lainnya na thok pat kar di au nai lena nung si mas ibu tabang nung bono temak lainnya bini bokrok sakawo omo judiarokni bugra hnei sui rjakha nung jodainya bugra hengge ke nung sakbai thangno mathangni nung Masia yade sagno mathangde te sunaba nung kaito no kiriade bo nung thitine thui tongo ayang le saya sama sikre ano muy toklai jisu jafro nung bubagra ngai phayanu angkau rugo tini nang ang baksa sukhau sawai nai afro diboni dam thamjora laitutui hake haganangai sal monagai thangka afro nok thaniri sungjak hakni ngai kisigai thangka apa angani folano Nini yago ya pairika Sengkra gokra abono nogoi kaitono loboi hai hini saka bo soino borok kaham Kaito lobjak thang kabaino omo borok kathar se Ari mathiani borok kaham Joseph kaunsilni khorokcha salai bo borokni chaplaimano chajakliya hake bo pilatni aro thangoi jusuni mangno sanaika apro sabat sa lengtutui
जोंनो नाकार जादि जों सुब्रायनि मांनि लगेसे फायलाय जावो जत फाइमानो हाय हिमदी लेंलाना साल चेंनायखा साल कतरनि आइसुगो बरक स्नामानि थक मतम तुबुई बुरी रक मांखर फायलायका बरक मांखर दग्लामनि हलंदाब नरजा के नुगैखा फियाबा बरक बिसिंग हाबै नायफ्रु जिसुनि मांनो नुगैलिया Noro kathangno tangui kathai lingwa naito bo oro krei bo thangui ba chakha bo galiliwa thangpro sama rokno moito khlaidi borok kusum rokni yago borokni sajla ya farjaganu kroso khasi jaganu tai salthamni salo thangui ba chawanu मांखरि हलं नामजा जों हाबका आरो सिन सुब्रानि मां गरै तामो सिन सुब्रानि मां गरैखा ते बरक खरंनि नुगजाखा सुहारि रक जों साजाक साल हायसे जोंनो साखा नेरा कथांनो कथिलंग तांगै रुतुगलाय अम कुबुसे जोंनो पयत खलायदि पयत खलायदि जों बांनो नुखा नों थाङै नायदि हाखर बुकजासे जिनि सोब्रा खरिखा पिटार जोंनो पयत खलायदि जिसु बिनि सागरि खरंनि रक बाय नुगजाखा बरक खा खामजागै गुबुनि सागरि रकनि आरो फायलायगा सुब्राय गुबुनो थांफिगा ताइबो सिमन बाय नुगजाखा जोंहा लामाव बन सिनि लालिया ब आवान सकाफ्रो साइमानखा इमाव सदा बारा बाहायके सगने बा नरक खाकजां सिथों नरक ताङै किरिजा नरक निबो खाओ अमहाय कासा नायदि आनियाक बायाकुं रगनो ते सिदम आंबाय थांसे आनो तांखे बुचिगानो
tamni hinke ano nung mahai pholani bahan buthai kere o koronon ang norok bai tong pro mari sei phimani ano tui musini kerango diarong ni seimago tai lo mungo sujak tomarok bebag nangphena nangane omo hai sujak tongo masia mas satok jagnai tei salthamni salo thangai bacha phinai tei boni mungai Jerusalem ni simi joto do farok bukhak ke philna tai sum songna gajang ni Kothoma pirjagane norok khe omrok ni saki ang afani smaino norok ni thani rohornai kujok sakani fan phaiklayane abo baino norok Jerusalem o naising tongnai di Subrai nono hamre thung tei nai tung thung Jungno habai singsar ni bebak phan ani yau ya farjakha Awai no thangdi bebak borok rongno ani sagri snam di ha sarda tei phola ka tharni mungai baptisma di Ang norno dagi ma haike tongna bagai borokno phrendi tei mui to nardi Omo paya sak ang norok bai mang tobo Amen. Subrai Jisuni mang mokoljak ma hakor buksa engjak Kroso butarjak mani saltamni salo bo thangai basa fika Bo kathang teinini bokhawa phaina nayo Jisu bai thang sawo Ang no mo thangai ti sanai tei mo thang phlai bo tongnai ano poito khlainai borok bo theiphano thangphinai Jisu kuthuni thangai basa mayagulo tabuk nokha bisi sainei laitu teyengkha phiaba bo tini osungcharo jotoni slai kotor tei keplai kuk Borok bokhrorok Thangnai mo logo besuk phaika thangkha bugra rok kereng rok sinai dugnai rok okti gonang rok elem kereng rok besuk phai thangkha phiaba Jisu tini bo kathang asuk borok asaima rok ni bisingo jotoni slai juda kuk bini asaimung bo juda kuk Bible chungno sawo bo sikli kathar meri ni ogose asailango Bini tong mungkha buni sai juda Bini tong rongkha kaitoni suar bai koboljak bo sumchok krui tei kathar khe tongoi ha sakao tongnai rok ni bere jotoni slai soidomni samung tanglangkha Bini phurung mungkha wanama singcha bono muthangnaisa tei subrai hini yasaknai rokno bo hamjak mung nakar mung tei langma katalni tongmung ruo je amsayo bini kok pirjagei kha amsayo katal langma Khatungma tai thangmani lama katalno saimankha Krosobini thimungkha belai wanama singcha nokha bisi saine sikango sirisitini bubagra kaitor bini songdari sajla Jisu Kristono joto borokni sumchokni bagai thisitung hnui rohoro bonini bagai thikha Bini thangai basa mungkha belai wana singcha Bo thimani saltamni ulo laiboma jotoni slai nangmung kotor kuk nangip thangka Jisu thangai basa fika Bini asaimung thangsuk thuimung tei thangai basa mung a borok bono kaitorni sajla bebak bororokni mothangnaisa hnei bo samani phurungoi rwjago O Jisu Kristono tini kathang bonini langmao phai nini sumchok rongno nakarna nayo tei nono thangai tongphlaina bagoi phan nuna nayo bini kok rongno khnadi Oja helikti lengjak borok ani thani phaidi ang norno lengla ranai
आंनो लामा गोबै तै मोथांनाय आंनि बिसिंति फायाखे केबो आफानि थानि फायमानिया बाइबेल सावो जतन सुमचक नां ते काइटरनि जों सासाबाय कागजाक आबो तैबो सावो फियाबा सुमचकनि मान थायंखा थैमुं फियाबा काइटरनि याफारमुं खा सुब्रा जिसु ख्रिस्टनि बिसिंतै थैफ्लाया लांमा जिसु थैफ्रु ब सुमचकनि मान थायनो पाइ रोखा ताबुकनो बनिनि बोखावो फाइना बागै बासाजाक नायदि आं बोखानि दगार बासाय तगुइ तंगो खराससक आनि खरां खनागै दगार फियाबै रोखे आं बनि बिसिङाव हाबनाय बिनि हामजां मुंबाय नाकारमुं तै थैफ्लाया लांमानो साइमानना बागै तेनिनि सुमचकनि बागै काइटरनि मुंगै पयतबाय बनो नों यासाकना नांनाय अमो तुमुंनो निनि बोखानि मुसुं मुंखे नों पयतनि सुरिमुं सुरियै मानो हाइके जिसु निनि लांमाव फायानो नों अमो हाइकेनो सुरिदि अमनो आं नायो सुब्राय जिसु आंनोनो नांगो हामबाय ननो क्रस साको आनि बान्दा थैमानि बागै आं आनि बोखा फियगै तै ननो आनि मोथांनाय सा तै सुब्राय हनै यासाक जावो आनि लांमानो नायकल जादि तै नों मुसुं तुइ स्नामबैति साजादि आमेन तुमुंनो सुरिमुं निनि बोखानि मुसुंमा हायंखे ताबुकनो नों जे तंग थानिवनो अ सुरिमुंनो सुरिदि आनि लगे लगे ओ निनि बोखावो अ सुरिमुंनो सुरिदि सुब्राय जिसु आंनोनो नांगो हामबाय ननो आनि सुमचकनि माजरा तै क्रस साकाव थैमानि बागै आं आनि बोखा फियगै रोजावो आं ननो आनि मोथांनायसा तै सुब्राय नै यासाक जावो आनि लांमानो नायकल जादि नों नायमा हाइकेनो आनो स्नाम जादि आमेन ताबुक नों पयतबाय सुरिमानि तै सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो निनि बोखाव रिंमानि आबो नों छिदि बनिनि लांमो फाइखे हनै तामनि हनखे नों रिंखे फाइनाय हनै समाय तांमा तंग नों अमबो खाव नारकदि निनि सुमचक नाकार जाखा नों काइटरनि बोसा तै मोथां फ्लाय जाक तुमुंनो नों लांमावो तंथकमाबाय थांसामानो मानना मुसुंखे सुरि उइ बबाय कक सालायदि तै काइटरनि कक परि उइ निनि लांमानि बागै बिनि वानामा सिंचा सं मुंनो साइमानदि बनो हामजांनाय रगबाय मालायदि पाइथागो साफिरो बिनि वानामा सिंचा समाय रकनो मुइतु नारकदि आं ननो याकार फ्लाइग्लाग एबा खिबि फ्लाइग्लाग खादि ओ मोल पायसाक आं नरक बायमां तंगो